Je me présente, Sébastien Parmin, disciple d'Auguste Escoffier, 2 fois champion de France de barbecue et auteur du livre Une touche des îles dans ma cuisine. Alors, accrochez vos ceintures et il ne vous restera plus qu'à déguster. Aujourd'hui, je vous propose de cuisiner un chutney à la poire, cuit au feu de bois. Pour cette recette, il vous faut 150 g de sucre roux, de l'anis étoilé, 180 ml de vinaigre de cidre, du piment en poudre, du vinaigre balsamique, 3 poires, un oignon rouge, 60 g de raisins secs et bien sûr un morceau de gingembre. Pour commencer, nous allons éplucher et couper en morceaux les poires. Et on les verse dans une cocotte en fonte. On continue par les oignons et gingembre, on les épluche et on les émince également. Et on les ajoute également avec les poires. Et pour finir, on ajoute tout le reste des ingrédients. Le sucre et les badianes, le vinaigre de cidre, une pointe de piment, du vinaigre balsamique, et pour finir, les raisins secs. Et on est parti pour la cuisson. Comptez 1 heure de cuisson environ. N'oubliez pas de bien mélanger de temps en temps pour pas que ça accroche. Bon, pour ma part, je fais ça avec une cuisson au feu de bois obligé. Et il ne reste plus qu'à déguster.